Thank you very much, our Lotus Choir, for beautiful praises you have given us. Indeed, it's very good that we should be praising our Lord. Ndizabwino kwambiri kumamtamanda Ambuye yetu. Tiyamike kwambiri. Panopa nthawi yabwino kwambiri imene tonse tafika malo ano timayembekezera nthawi yoti Mulungu ayankhule ndi moyo wathu. Ndikukhulupirira kuti tichepetsa kuyendayenda komanso mafoni athu akhala pa silent. So this time I would like to invite our pastor to give us message. Thank you very much. Good morning, everyone. Yes, we thank the Lord for giving us this time to share the word with you. So let us first open to the book of Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4 from verse 1 to 10. chapter 4 kuyambira verse yake ya 1. If you have your Bibles, please open. Ngati muli ma Bible tenditsekule kwa Hebrew We chapter would like 4. to read from Hebrews chapter 4 from verse 1. Ndi tuwerenga kuchokera kwa Hebrew chapter 4 kuyambira verse yake ya 1. Therefore, since a promise remains of entering his rest, let us fear lest any of you seem to have come short of it. Chifukwa chache tiope kuti kapena likatsala lonjezano lakulowa mpumulo wake wina wa inu angaoneke ngati adaliperewera. For indeed, the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it. Pakuti kwa Efeso walalikidwa uthenga wabwino monganso kwa iwo, koma iwowa sanapindula nawo maomvekawo popeza sanasanganizika ndi chikhulupiriro mwa iwo amene adawamva. For we who have believed to enter that rest, as he has said, so I swore in my wrath, they shall not enter my rest, although the works were finished from the foundation of the world. Popeza ife amene takhulupirira tilowa mu mpumulo monga momwe ananena, monga ndalumbira mu mkwiyo wanga ngati adzalowa mpumulo wanga zingakhale ntchitozo zidatsirizika kuyambira kuzika kwa dziko lapansi. For he has spoken in a certain place of the seventh day in this way, and God rested on the seventh day from all his works. Pakuti wanena pena za tsiku lachisanu ndi chiwiri natero, ndipo Mulungu anapumula tsiku lachisanu ndi chiwiri kuleka ntchito zake zonse. And again in this place they shall not enter my rest. Ndipo mmenemonso ngati adzalowa mpumulo wanga. Since therefore it remains that some must enter it, and those to whom it was first preached did not enter because of disobedience. Popeza tsono patsala kuti ena akalowa mmenemo, ndi iwo amene uthenga wabwino unalalikidwa kwa iwo kale, sanalowamo chifukwa chakusamvera. And again he designates a certain day, saying in David, today, after such a long time as it has been said, today if you will hear his voice, do not harden your hearts. Alangizanso tsiku lina ndikunena Davide itapita nthawi yayikulu yakuti lero monga kwanenedwa kale, lero ngati mudzamva mawu ake musaumitse mitima yanu. For if Joshua had given them rest, then he would not afterward have spoken of another day. Pakuti ngati Yoswa akadapumitsa iwo sakadalankhula mtsogolomo za tsiku lina. There remains therefore a rest for the people of God. Momwemo utsalira mpumulo wa Sabata wa kwa anthu a Mulungu. For he who has entered his rest has himself also ceased from his works as God did from his. Pakuti iye amene adalowa mpumulo wake adapumulanso mwini wake ku ntchito zake monganso Mulungu ku zake za iye mwini. Up to verse 10, we have read. Kufikira verse ya 10 tawerenga. Good morning, everyone. Mabwino nonse. Yes.
Sorry, this week I had a little bit of a cold fever. nde wiki ino ndimamva ngati timalungo So choncho still now I don't have a very clear throat. nde kavekedwe kangaso sikamveka bwinobwino malingana ndi chifuwa komanso So chifiri although I don't have a clear voice, nde voice yanga izimveka mwa mtundu wina I hope you listen carefully ndikukhulupirira kuti mumvetsera mosamalitsa so that kwambiri you may capture the word and the heart of God. kuti mugwire mawuwo komanso mtima wa mulungu. Actually, Korea right now is a hot summer season nde ku Korea ndi nthawi ya summer because we are above the equator. Usually June, July, August is the hottest month. nde chifukwa choti tili pamwamba pa equator nde June July imakhala ngati nthawi yotentha. But Malawi is under the equator, right? nde Malawi ili pansi pa equator musi mwake. Below. So June, July, August is coldest months. nde June July imakhala kozizira kwambiri. So when I went to Korea, it was very hot. nde mmene ali ku Korea kumatentha kwambiri. But when I came back, Malawi weather was cold. So I think due to change of weather, nde tabwera ku Malawi kupeza kuzizira nde chifukwa cha kusintha kwa weather nyengo. my body got confused. nde thupi langa linasokonekera kuti zikhala bwanji. That's why I caught cold last week. nde ndi chifukwa chake ndapezeka kuti ndadwalira motero. But thankfully, I'm getting better, and I thank God for allowing me to stand before you to share the word of God this morning. nde moyamikika ndikuchirabe bwinobwino komanso ndikuyamika kuti ndikhoza kugawana nanu mawu a Mulungu. Well, everyone, today we read here Hebrews chapter 4. nde lero lino tawerenga kwa Hebrew chapter 4. It seems a bit confusing as it's talking about rest and also speaking about some story in the Old Testament. nde mukaona nkhani iyi ikuoneka ngati yosokoneza chifukwa ikukamba nkhani za mpumulo malingana ndi mmene zikuchokeranso ku chipangano chakale. But here we have to learn one heart of God that He is trying to teach us from this chapter. koma papa tifunika tiphunzire mtima umodzi umene Bible ifuna tiphunzitsepo. Let's see here verse 2. nde tione verse ya 2. Hebrews chapter 4 verse 2. Hebrew chapter 4 verse ya 2. For indeed the gospel was preached to us as well as to them. monga pakuti uthenga wabwino walalikidwanso kwa ife monganso kwa iwo. Everyone, gospel has been preached. nde uthenga wabwino walalikidwa. Today, many people go to church. nde lero lino anthu ambiri amapita ku church. Why do we go to church? chifukwa chani amapita ku church? Yeah, we are people, the church people, who are people who believe in Jesus Christ. nde anthu opita ku churchiwo amatero kuti amakhulupirira mwa Yesu Khristu. Yes, who does not know that Jesus Christ came to us 2,000 years ago? nde ndi ndani amene samadziwa zoti Yesu Khristu anabwera kwa ife zaka 2000 zapitazo? Who does not know that Jesus Christ died on the cross for komanso our ndi ndani sins? amene samadziwa zoti Yesu anafa pa mtanda kufera machimo athu? At least if you have been going to church, nde ngati inu mwakhala mupita ku church, everybody know that Jesus Christ has come to die for us, for our sins, to wash away our sins. nde wina aliyense amadziwa zoti Yesu anabwera kudzafa kudzaferanso machimo athu. Isn't that right? si choncho wina aliyense? Yes, just speaking about in Malawi also, nde kungokamba za Malawi yekha. I hear that Malawi 80% is Christianity. nde 80% timatero kuti ndi akhristu. Is that right? si choncho? 80% of population goes to church and they know that they are to serve God and the Son Jesus Christ. nde 80% ya akhristu ya anthu Malawi amapita ku church ndipo amakhulupirira kuti azikhulupirira Mulungu. And the message that is being preached in the church is saying that Jesus Christ sacrificed himself to die on the cross for our sins. nde uthenga umene umalalikidwa m'machechi ndionena kuti Yesu anafa anadzipereka chifukwa cha machimo athu. Who does not know that? ndani amene sadziwa zimenezi? Everybody knows this story. wina aliyense amadziwa. Isn't that right? si choncho? But how many people truly say, I have become free from sin?
Koma ndantu angati amene anganenedi anapulumutsidwa ine ku machimo. Because Jesus Christ died on the cross and washed away my sins, I am free from my sins. Chifukwa Yesu anafa pa mtanda analichotsa machimo anga ndine Now I am olungama. renewed. I have now changed. I have become righteous before God. Ndine watsopano ndasinthika ndakhala olungama pamaso pa Mulungu. How many people are truly saying that they are righteous? Ndi anthu angati amene akumanenadi kuti ndi olungama. Being free from sins. Amasulidwadi Being free from all the sins in their heart. amasulidwa ku machimo onse m'mitima mwawo. Although people go to church. Ngakhale anthu apita chechi. Although they know the story about Jesus Christ. Ngakhale anthu amadziwa nkhani ya Yesu Although Khristu. they know that Jesus Christ died for our sins on the cross. Ngakhale amadziwa zoti Yesu anafera machimo athu pa mtanda. Today, more than 99% of Christians still say, I'm a sinner. Ndi lero posera 99% ya anthu amanenabe kuti ndinochimwa. Pastor, are we not all sinners? Kodi abusa tonse siwochimwa? Yeah, there's no righteous, no, not one. How can I say that I have no sin? Palibe Everybody's a sinner. olungama ngakhale mmodzi palibe tonse ndochimwa. And yet, churches are okay to leave this issue like that. Ndi zodabwitsa mipingo imasangalabe mazisiya zinthu mmene And yet, zilimo. churches have sinners who have still sin in their heart to come to praise God and worship Ndi God. imakhala ndi anthu ochimwa nkumabwera nkutatu ulemekeza Mulungu ali ndi chimobe mkati mwa Do you know mitima. what Bible says? Ndi mudziwa zomwe Bible likamba? Bible said, Bible likuti I will not hear the prayers of sinners. ndakuti sindidzamva mapemphero anthu ochimwa. Everyone, God does not want to receive praises, worships, service from people who say that they have sin in their heart. Ndi Mulungu safuna amve mapemphero mayimbidwe anthu amene akunena kuti ndi ochimwa m'mitima mwawo. Do you understand? Tumvetsetse. So before we come to church, Ndi tisanabwere ku church, before we come to worship God, tisanampembedze to Mulungu, praise God, kumulemekeza, we need to understand about this problem of sin and how we can solve this problem. ndi tiyenera timvetsetse vuto la tchimo limeneli nanga tingatane nalo vutoli bwanji. Now everybody knows the story about Jesus Christ. Ndi wina aliyense amadziwa nkhani ya Yesu But Khristu. why people cannot say that they are righteous? Koma chifukwa chani anthu sanganene kuti ndi olungama? Here, Hebrews chapter 4 verse 2. Ndi Aheberi chapter 4 verse 2. Indeed, the gospel was preached to us well as to them. Pakuti uthenga wabwino walalikidwanso kwa ife monga kwa iwonso. But Koma the word which they heard did not profit them. mawu amene adawamva sanapindula nawo. So in other words, Mwanjira ina they heard the story about Jesus, anamva mawu a Yesu Khristu. but there are some words which they understand and intake, but there are some words which they did not profit. Ndi pali mawu ena amene adamva ndi kuwakhulupirira nkuwatenga koma mawu ena sanapindule nawo. In other words, they did not take in to combine their heart with certain words. Mwanjira ina sanatenge mawu ena nkuwaphatikiza ndi mtima wawo. You understand? Tumvetsetse. Do you understand, everyone? Tumvetsetse wina Now, aliyense. this is the issue that we are talking about today, this Ndi morning. iyi ndi nkhani imene tikukambirana lero lino. Some word of God that you understand, you receive. Ndi mawu ena amene umamvetsetsa umalandira. But some of the words that you do not understand, people do not receive. Koma mawu ena amene sawamvetsetsa anthu amangowasiya. Can we call that faith? Tingachitche chikhulupiriro chimenechi? We cannot say that is faith. Sitingachitche chikhulupiriro chimenechi. Understand? Tumvetsetse. So what this Bible is trying to teach us here, Ndi chimene Bible funa tiphunzitse. if you're not able to receive all the words, then that is not faith. Ngati inu simukwanitse kulandira mawu onse, chimeneyo si chikhulupiriro. Everyone, the reason why Jesus Christ came to this world to die on the cross, Ndi chifukwa chimene Yesu anabwera pa dziko lapansi kudzafera pa mtanda. number one, Choyamba to wash away all our sins. ndi kuyeretsa machimo athu onse. Understand? Tumvetsetsa. Number two, Chachiwiri, and so that we believe and we can testify that my sin is washed away and say, I'm free, I'm righteous. ndi kuti tikhulupirire komanso tichitire umboni nkunena kuti machimo anga ayeretsedwadi ndine olungama.
Everyone, there's no one who does not know number one story. Nde palibe amene sadziwa choyambirirachi That Jesus Christ died on the cross to wash away all our sins. kuti Yesu anafa pa mtanda kuyeretsa machimo athu. But for number two, Koma cha number 2, there are people who do not understand. pali anthu amene samvetsetsa. And they say, yes, I'm a believer of God. I go to church. But how can I say that I have no sin? Ndamanena kuti ndinokhulupirira ndimapita chechi koma All ndikanena bwanji sinners. kuti ndibe tchimo. All have sinned. Onse ali There's no mchimo. righteous, no, not one. Palibe munthu olungama, palibe They ndi mmodzi put yemwe. the emphasis upon that one verse to say that all have sinned. There's no righteous, no, not one. Nde amagwiritsa ntchito vesi imodzi imene nkumanena kuti palibe olungama, tonse ndochimwa basi. So for this second part, Nde mbali yachiwiri, people are not understanding the clear heart of God. nde anthu sakumvetsetsanso mtima wa chindunji wa Mulungu. Understand? Tumvetsetsa. You understand what I'm saying? Tumvetsetsa zomwe ndikukamba? And they are not combining their heart with heart of God. Nde sakuphatikiza mtima wawo ndi mtima wa Mulungu. Everyone, you just know that Jesus Christ died on the cross for your sins, but do not believe that you have become free from sin. Nde umangokhulupirira kuti Yesu anafera machimo ako, koma iwenso ukhulupirira kuti wayeretsa machimo You are ako. like the people here in Hebrews chapter 4 verse 2. Nde tili ngati anthu awawa amene akupezeka Hebrews chapter 4 verse 2. Yes, indeed, the gospel was preached to you, Inde uthenga wabwino unalalikidwa kwa inu. and you heard it, Inde munauva, but koma it did not profit them. simunapindule nawo, sanapindule nawo. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Verse 2 here, once again. Verse 2 ichi. For indeed, gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it. Pakuti kwa Efeso walalikidwa uthenga wabwino monga kwa iwo, koma iwowa sanapindula nawo mowafikapo, peza sanasanganizika ndi chikhulupiriro mwa iwo amene adawamva. Now, how can we then combine our heart with God? Nde tingaphatikize bwanji mtima wathu ndi mtima wa Now, Mulungu? that's what I want to explain to you. Nde zomwe ndikufuna ndikambirane nanu. Understand? Tumvetsetse. So listen carefully. Nde mvetsere mozama. One day, one person came to me, asked me a question. Nde tsiku lina munthu anabwera kwa ine zandifunsa funso. Pastor, Abusa, I want to ask you, ndifuna ndikufunseni. why did God make the tree of knowledge of good and evil? Kodi Mulungu chifukwa chani anapanga mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoyipa? It's because Adam and Eve ate from the fruit of the tree of knowledge, good and evil. Nde ndi chifukwa chake anakadya anthu aja mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoyipa. Sin came inside, Nde tchimo inalowa. and death spread to all men. Nde imfa inafikira kwa anthu onse. Is that right, everyone? Si choncho? At least if you're a Goodnews Mission Church member, you know the basics, right? Nde ngati ndinu a Goodnews madziwa zimenezi. Are we sinners because we commit sin in our life? Ndifo chimwe ifo tinachita chimo moyo mwathu. Or are we sinners because we're born from one man, Adam? Kapena ndifo chimwe ifo inabadwa kwa munthu mmodzi wochimwa Adamu. Yes, by one man. Bible, Romans chapter 5 verse 12 says, for by one man, sin has entered into this world. Ndi Aroma chapter 5 verse 12 kuti mwa munthu mmodzi uchimo unafikira dziko lonse So this lapansi. person is asking me, Nde munthu akundifunsa funso. why did God make this tree from the beginning then? Nde Mulungu uyi bwanji anapanga mtengo umene uwu koyambirirako. If he did not make it, Akanapanda upanga Mulungu. Adam and Eve would never eat this tree, Nde kuti Adamu ndi Eva and sakanadya sin and mtengo. death would not come into this world. Nde kuti chimo ndi imfa sizikanabwera mdziko. People ask such questions to me. Nde anthu amafunsa mafunso amenewo. Everyone, the answer is very simple. Nde yankho lake ndilophweka. Why God made the tree of knowledge of good and evil? Ndifukwa chani Mulungu anapanga mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoyipa? Everyone, do you remember a few years ago in 2019, Nde mukumbukira nzaka za there 2019 was global pandemic, panali matenda amene anafika dziko lonse. right? Si choncho? What disease came into this world? Ndi ntenda yanji pacha? Yes, COVID-19. Inde COVID amene. Now let me ask you one question. Nde ndifunseni funso. Why was this a big problem? Ndifukwa chani nali vuto lalikulu COVID-19? Because we did not have what? Chifukwa inalibe ya? We did not have medicine. Tinalibe mankhwala, We did not have vaccine. tinalibe katemera. We did not know this was something new that we have
dealt with. ndi sitimadziwa kalikonse chinali chatsopano chimene takumana So nacho. why we people struggled and so many people died? Ndi chifukwa chani tinavutika anthu ambiri nkufa? Because always how humans are, Chifukwa nthawi zonse mmene anthu tilili we always face the problem, timakumana ndi vuto, and when we meet the problem, ndi tikakumana ndi vuto and then we search for an answer. ndi timayang'ana yankho tikakumana kale ndi vuto. For humans, Kwa anthuto amenewo what always comes first? chimene chimabwera kuyambirira, The problem or the answer? chobwera kuyambira chimakhala yankho kapena vuto. What comes first? Chimayambirira ncha Problem first. vuto ndimene mayambirira. We always face the problem, Timakumana ndi vuto, and then when we have faced a problem, that's when you start to search for the answer. ndi tikakumana mvuto pamene timakayang'ana yankho. I said I have caught cold, right? Nanenso ndimati ndinadwala. Actually, this cold, ndi kudwala kumeneku long time ago, like COVID-19, it has caused hundreds of millions of people to die. ndi matenda amene achifine mbuyomu amapangitsa anthu ambiri kumwalira. It was called the Spanish flu. From Spain, this flu began. Hundreds of thousands of people have died because of cold. ndi chimachedwa kuti chifine cha ku Spain chimene chimayenderera choko Spain kumafika kwa anthu But ochuka. today, do you hear people that they die of cold? ndi lero mudamva anthu akudwalanso nchifine. Sorry, my eyes are a little bit like ndi maso anga dim, and my voice is a little bit achitika mwa mtundu wina. stuffy, right? Can you Voice- hear the difference? Voice isoveka mwa njira ina si choncho. Brothers and sisters, Abale ndi alongo I'm dying. ndikufa ine. Please pray for me. Chonde mpempherereni. Pastor, what's wrong? Abusa chivuta nchani? I have cold. Ndili nchifine. Do people fear cold? Anthu angachopeso chifine panopa? Why? Chifukwa chani? When we did not know about this disease, Mmene samadziwa za nthenda iyi. yes, it was a frightening disease that takes even away the lives of people. Ndi inali yoopsa chinatenga miyoyo ya anthu ambiri But mbuyo. today, people do not fear about cold. Anthu samaziopaso zimenezi. Take some vitamins, take some medicine, keep yourself vitamin. warm, take some hot water, Tengani madzi ofunda, tengani mankhwala ndi zina zotero mbwerekete pamene. drink some lemon Mweso tea or something, get mandimu better. zambiri mbiri zijetu mamwa zicho. Do I look like someone who fears cold and I'll die? Mmene ndionekeramu ndioneka opa chifine kuti ndikhoza kufa ineyo. Why we do not fear the cold? Chifukwa chani sitikuiopa? We know how to tackle this issue of this disease. Ndi tikudziwa mmene tingathanirane nayo nthenda imene iyi. But everyone, for humans, always Koma kwa anthu nthawi zonse we find the answer after we have met the problem. ndi nthawi zonse timapeza yankho tikakumana ndi vuto. That's whose way? Ndi njira ya ndani imeneyo? Our human way. Njira yathu ya anthu. Understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. But everyone, I want to explain to you God's way. Ndi ndifuna ndikuwuzeni njira ya Mulungu. Not human way. Osati ya anthu. There is a difference in God's way. Ndi pali kusiyana ndi njira ya Mulungu. Let me tell you what is the difference in God's way. Ndi kusiyana kwake nkotani ndi njira ya Mulungu. The difference in God's way is, Ndi kusiyana kwake njira ya Mulungu. for us, when we meet the problem, we search for answer, right? Tikakumana mvuto timasakasaka yankho, si choncho? Is that right? Si choncho? But in God's world, Koma mu dziko la Mulungu He first finds the answer, amapeza yankho kaye, and then afterwards, He gives the problem. kenako amapereka vuto. It's what? Ndi chani mene? Same with humans or opposite? Zofanana ndi anthu kapena zosiyana? Huh? Same with humans Zofanana ndi anthu? or opposite? Zosiyana. Yes, it's opposite. Inde zosiyana. God always first have the answer, and then He gives the problem to us. Ndi Mulungu amakhala kaye ndi yankho, kenako nkumapereka vuto. Do you understand? Mumvetsetse? Then, why did He give the tree of knowledge of good and evil, this problem to Ndi humans? Mulungu chifukwa chani wapereka vuto la mtengo wodziwitsa zabwino zoyipa? Why did He give this? Ndi chifukwa chani anapereka zimenezi? Because
he already has the what? chifukwa mulungu anali kale ndi chani? He already have what? He already have the answer Anali kale ndi yankho. to solve that problem. Ndi anali ndi yankho lothana ndi vuto limeneli. Amen. Amen. Why did he give the tree of knowledge of good and evil? Ndifukwa chani anayika mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoyipa? He already have what? Anali kale ndi chani? Answer. Yankho. Understand? Tumvetsetsa? Then everyone, what was his answer to this problem? Ndi yankho lake inali chani ku vuto ilili? In Genesis chapter 1, Ku Genesis chapter 1, verse 3, verse 3. Bible begins Ndi Bible likuyamba by saying, let there be light. ndi ananena kuti pakhale kuyera. Then God said, let there be light. Ndipo mulungu anati kuyere. Everyone, repeat after me. Ndi mubwereze. Then God said, Ndipo mulungu anati let there be light. kuyere. And there was light. Ndipo kunayera. What is the very first thing God has ever made in this world? Ndi chinthu choyamba chimene mulungu anapanga pa dziko ndi chani? Light. Kuwala. Before any other creation, Pasanalengedwe chinthu china before chilichonse. anything was made, Chilichonse chisanapangidwe. even before humans were made, Ngakhale anthuso asanapangidwe. even before the tree of knowledge of good and evil was made, Ngakhale mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoyipa God asanapangidwe. said, Mulungu anati. let there be what? Mulungu anati kutani? Light. Kuyere. Understand? Tumvetsetsa. Now, what is this light? Ndi kuyerako ndi chani? If you ask this to Sunday school, they say, sunlight. Ndi ukafunsa ana anena kuti ndi dzuwa. No, don't be confused. Musasokonezeke. Sunlight was created on the fourth day. So kuyera kuli pa number 1 pamene dzuwa inalengedwa tsiku number God 4. made the greater light to rule the day, lesser light to rule the night. He also made the stars. It was fourth day. Ndi tsiku la number 4 anapanga dzuwa lolamulira masana, mwezi lolamulira usiku ndi nyenyezi. Then Tsiku la what number is this 4. light that he created on the first day? Ndi ngati izi zinapangidwa number 4, nanga za number 1 izi nchani kuwala kumeneko? In John chapter 1, verse 1, Ndi ku Yohane chapter 1 verse yake ya 1, Bible says, in the beginning ndi Bible likuti pachiyambi was the Word, kunali mawu. and the Word was with God, and the Word was God. Mawuwo anali kwa Mulungu, mawuwo ndiye Mulungu. In the beginning Woyambirira pachiyambi was the what? kunali cha Word. mawu. So what's the very first thing God has made in the beginning? Ndi choyambirira chimene Mulungu anapanga koyambirira ndi chani? The Word. Mawu. In other words, in the other way, light. Mwanjira ina kuyera. Verse 4, Verse ya 4. in him was what? Mwa iye Life. munali moyo. And the life was what? Ndipo moyo unali chani? Light. Kuunika. Of who? For who? Kuunika kwa ndani. So in the beginning, the first day he made the what? Koyambirira pachiyambi Mulungu akupanga cha Light. kuunika. Right? Si choncho? Question number 1. Ndi funso number 1. You need to answer me 2 questions. Nafunsa mafunso awiri. In the beginning, he first created what? Koyamba analenga chani kaye? Light. Kuwala. Question number 2. Number 2. For who to use this light? It was made, the intention, the God's heart of creating the light on the first day. It was for who? Ndi cholinga cha Mulungu panga kuwalaku. Kodi unali kuti kuwalaku kukhale kwa ndani? For who? Kwa ndani? For who? For who? For men, for people. Inde kwa anthu. Again, John chapter 1, verse 4. Ndi Yohane chapter 1 verse 4. In him was what? Mwa iye munali chani? Life. Moyo. And the life was the what? Ndi moyo unali chani? Light. Kuunika. For who? Kwa ndani? Of men. Kwa anthu. This light was for men. Kuunikaku kunali kwa anthu. So let me ask you a Ndi question. ndifuseni funso ili. When God first started his creation of this world, Ndi mmene akuyamba chilengedwe ya dziko. the very first thing he has created was what? Ndi chinthu chambira chimene anachipanga inali chani? It was a light. Kuwala. And the purpose of creating this light was to give what? Ndi cholinga choperekera kuwalaku kunali kuti ipereke chani? Was to give the life
to men. kubereke moyo kwa anthu. So from day number 1, Ndi tsiku lo number 1 God was thinking about who? Mulungu amaganizira ndani kale? Men. Mulungu amaganizira kale munthu. Sisters, don't be disappointed. This is MEN, so for people, okay? Ndi Not for men also. meni yosikuti ndazibambo kaoka yayi. Meni yondirosefe azimayi azibamtose. For men, MEN, for all people. Mwanjira ina kwa anthu tonse. So starting from day number 1, Ndi kuyambira tsiku loyambirira. this world, this creation, everything he has created was aiming for creation for the people, for men. Ndi kuyambira tsiku loyambirira Mulungu amaganizira munthu. But the very first thing that he thought that he should create was, I should create a light for men. Ndi chinthu chimene anaganiza alenge kuyambirira adati ndilenge kuwala kwa anthu. Amen. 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 So even from day 1, when God was creating the Word of God, Jesus Christ, which is the life and the light of men, ndi tsiku loyambirira limene anapanga mawu a Mulungu amene ndi kuwunika kwa anthu. the purpose of that Word, Ndi cholinga cha mawu amenewa, the Word so-called the light, mawu otchedwa kuti kuwunika, also is called the life. amene akutchedwanso kuti moyo. And also in the New Testament, we call him Jesus Christ. Mu chipangano chatsopano tikumutcha kuti Yesu Khristu. This Jesus Christ, Yesu Khristu uyuyu who is the life amene ndi moyo, and the light, amenenso ndi kuwunika, he was created for who? analengedwa kwa ndani? For men. Analengedwera munthu. Amen. Amen. Then everyone, he always makes the answer, solution. Let's say solution. Ndi Mulungu amayambira yankho He kale. always first creates the solution, Amabweretsa yankho, and then later on he allows a problem to rise. ndi amadzalola vuto lidzuke tsopano. So even though he created the tree of knowledge of good and evil, it was not a problem for God. Ndi ngakhale analenga mtengo odziwitsa zabwino ndi zoyipa, sinali vuto kwa Because Mulungu. he has already life which God has created for us. Chifukwa anali kale ndi moyo umene Mulungu anatilengera ifeyo. Amen. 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 So let me ask you again. Ndi ndifunsenso. Our human way, Njira yathu ya anthu, we always, when we face the problem, nthawi zonse tikakumana ndi vuto, then after we try to find the solution. ndi kenako timakayamba kusakasaka yankho la vutolo. Is that right? Sichoncho? That's our way. Imene ndi njira yathu. Human way. Njira yathu ya anthu ifeyo. Do you understand? Tumvetsetsa. But what is God's way? Koma njira ya Mulungu ndi yotani? God first creates what? Mulungu kuyambirira amalenga chani? Solution. Njira yothana ndi vuto. Does God, when he meets problems, is that when he tries to seek for solution? Ndi muganiza kuti Mulungu amakhala kakasi, tikumana mvuto tisakeseke yankho? No, if the problem has come to us, Ndi ngati vuto labwera kwa ife, if it's from God, ngati lochokera kwa Mulungu, meaning that all the problems that God has given to us, kutanthauza kuti mavuto onse amene Mulungu apereke kwa ife, you have to believe, you have to know that there was a solution that is already made for this problem. ndi ukhulupirire udziwenso kuti pali njira imene Mulungu apanga yothana ndi vutolo. Amen. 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 But today, Koma lero lino, how is the formation of gospel? kodi uthenga wabwino wapangidwa motani? Many preachers say, did you commit sin? Anthu olalika munachita chimo? Pray for forgiveness. Pempherani chikhululuko. Now let's think about this formation. Ndithe tione izi zimene zapangidwa. Sin problem has arisen. Vuto la chimo ladzuka. Then solution, you should pray for forgiveness. Ndi yankho yake mupemphere chikhululuko. Is this which order? Oda yake ndi yotani ya anthu? I should pray for forgiveness. Ndipemphere chikhululuko. Is a doctrine of God or doctrine of men? Kodi nchiphunzitso cha Mulungu kapena cha anthu? In other words, is it formation of God or is it formation of men? Ndondomeko iyi ndi ya Mulungu kapena ndondomeko ya anthu? It's formation of what? Ndondomeko ya ndani? Oh, because you have sinned, pray. Ndi foti wachimwa pemphera. Because there's a problem, you should have a solution. That's to pray. Ndi foti pali vuto mukhale ndi yankho. That is called the wrong teachings. Imenecho nchiphunzitso cholakwika. Understand?
Tobvetsetsa. So if you come to our Goodnews Mission Church, Nde mukabwera ku mpingo wathu wa Good News oh, Mission Pastor, Church. how can I wash away the sins? Ndingaletse bwanji machimo anga. We don't tell you to pray. Sitimakuwuzani kuti pempherani. We teach you before even the sin came into this world, there was a light. Nde timakuphunzitsani kuti ngakhale tchimo lisanabwere mu dziko kunali kale kuwunika. Amen. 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 Yeah, even before you talk about the sin, do you know that in the Bible, God already created a solution for you? Nde mudziwa musanakambeze tchimo Mulungu anali atapereka kale njira yothana ndi vuto tchimo. Do you know that God already has the answer to this problem? Mudziwa zoti Mulungu ali kale ndi yankho ku vuto limeneli. So that's why we're not asking to do this, do that. You should do this. You should pray hard. You should fast. Everyone, that is trying to face the problem and then seeking for the solution. Nde sitikuwuzani kuti muchite ichi musachite ichi musachite ichi. Njira imeneyo chili ngati yoti mwakumana mvuto kenako mukasakasaka yankho ka. Whose formation, whose way is that? Ndondomeko ya ndani imeneyo? Is that God's way? Njira ya Mulungu imeneyi? Do you understand what I'm saying? Mumvetsetsa zomwe tikukamba eh? Yes, that's not God's way. Imene si njira ya Mulungu. That's human way. Ndi njira ya wanthu. Because I have sinned, Chifukwa ndachimwa. I have to do something to wash away the sin. Ndiwena ndichite china chake kuti ndiyeretse machimo anga. That's human way. Ndi njira ya wanthu imeneyi. But because people do not have wisdom from God, Ndi chifukwa anthu sakhala ndi nzeru ya Mulungu. people themselves thinking that they're smart. Anthu mokha amaganiza ngati ndi anzeru. Sorry to say, but people who think that they're smart have ruined the gospel. Anthu amene amaoneka ngati ndi anzeru ndi amene adawononga uthenga wabwino. If people come with the problem of sin, Ngati anthu atabwera ndi vuto la tchimo. I will tell you the answer how you can deal with this. Ndikuyankhuzani yankho lake kuti mungathane nalo bwanji. You pray for forgiveness. Mupemphere You chikhululuko. confess your sins. Mulape machimo anu. And they do not seek for the answer from God. Ndi iwowo atu amathira pamenepo osafuna yankho kuchokera kwa Mulungu. Do you understand? Tobvetsetsa. Do you understand? Tobvetsetsa. Everyone, we have the fundamental problem of sin. Ndi tili ndi vuto lalikulu lotchedwa tchimo. Then, before we ask ourselves, what can I do to wash away this sin? Ndi tisanafunse tokha kuti ndichite chani kuti ndiyeretse machimo anga. Did God knew that people will commit sin or not? Kodi Mulungu amadziwa kuti anthu akachimwa kapenayi? Did God know that or not? Kodi Mulungu amadziwa kuti anthu achimwa kapenayi? He knew. Amadziwa. So that's why He has already prepared the what? Ndi chifukwa chake Mulungu anakonzekeretseratu chani? He has already prepared the solution how to wash away our sins. Ndi chifukwa chake anaperekeratu njira yoyeretsera machimo athu. So what you need to focus on Ndi choti tikhale nacho chidwi. is not what I should do after I have sinned. Sinkhani yonoti ndichite chani nditachimwa. According to God's formation, Malingana ndi ndondomeko ya He Mulungu. knew that we will commit sin. Amadziwa kale kuti inu mukachimwa. So what is God's way of solution to wash away this sin? Ndi njira ya Mulungu yoyeretsa machimo athu ndi yotani? That's what you need to focus on. Ndi imene tiyenera tikhalepo chidwi. Amen. Amen. So in other words, it's not what I should do for God. Ndi nkhani si chimene ndingachite kwa Mulungu. What did God prepare when humans commit sin? What did God prepare for us for this case? Tifufuze kodi Mulungu anakonzekeretsa chani munthu? How does He want to solve this problem? Kodi Mulungu anapanga njira yanji? How did He plan to wash away this sin for us? Kodi anayika ndondomeko yotani yothana ndi tchimo lathu? That's what you're here to listen to. Ndifuna yake tili pano kumvetsera. But if you do not understand the heart of God, Koma ngati simungamvetsere mtima wa Mulungu, you're asking the second question. ndi mwakafunsa funso lachiwiri. What should I do? Ndichite chani? What should I do? How can I wash away my sins? Ndichite chani ndingayeretse bwanji machimo anga? You have such heart. Ndiye muli ndi mtima umenewo. These people can never combine their heart with God's heart. Anthu oterewa sangaphatikize mtima wawo ndi mtima wa Mulungu. Then what kind of heart do you need to have? Ndi mtima wanji umene tiyenera kukhala nawo. God knew that we will commit sin. Mulungu amadziwa God knew that we will fail. Amadziwa kuti And because ndzalephera. God knew that, Ndipo Mulungu amadziwa, He has already prepared a solution for us. anakonzekeretseratu njira yothana ndi vuto limeneli. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. So we need to have the heart to Tuyenera seek for that solution which God has already made for us. kukhala ndi mtima osakasaka njira imeneyi kuti Mulungu anapanga njira yotani yothana ndi vuto lathu. But people do not seek for that solution. Koma anthu safufuza njira imeneyi ayi. People seek for their own ways. Ndi anthu amasakasaka njira zawo. Follow what they see, their own feelings, their own thoughts. Amatsata maivaiva awo njira zawo ndi mmene akuonera. Let's see in Deuteronomy chapter 1 verse 28. Tione Deuteronomy chapter 1 Verse 28.
Deuteronomy chapter 1, verse 28. Verse 28, Deuteronomy chapter 1. Now, this is a story when the Israelites were about to enter the land of Canaan. They are still on the way. But they were afraid about the people that were standing before them. So the hearts of the Israelites were in despair. That's why here Joshua is explaining to them. Understand? If you see here, verse 28, where can we go up? Our brethren have discouraged our hearts, saying, people are greater and taller than we. The cities are great and fortified up to heaven. Moreover, we have seen the sons of the Anakim there. Tikwere kuti abale athu atiyukitsa mitima yathu ndikuti anthuwo ndi wakulu ndi atali akuposa ife midzi ndi yayikulu ndi yamalinga ofikira mwamba tinaona konso ana anake. Now you can see that where can we go up? Ndakuti tingapite kuti? Our brethren have discouraged our hearts. Their hearts were what? Discouraged. Akuti mitima yawo inali yoti yasokonezedwa. Why are these people discouraged? Ndifa chani awasokoneza mitima? They're putting their focus on the problem, or are they putting their focus on the solution? Fuso akuyika chidwi chawo pa yankho kapena pa vuto. Why are they discouraged? Ndifa chani asokonezedwera? Their focus is what? Chidwi chawo chili pati pa vuto kapena pa yankho? Problem. Pa vuto. Is that right? Si choncho? So they are standing in front of the problem, nde akuyima pamaso pa vuto, and now they're trying to seek for an answer solution. nde akufunafuna yankho tsopano. Is that right? Si choncho? But what did I tell you? Nde mnati chani pati? People who believe in God, anthu okhulupirira mwa Mulungu we need to have a different heart. afunika akhale ndi mtima osiyana. When God led Israelites to come this way, nde Mulungu pamene akutsogolera anthu awo they're facing this problem, this challenge. akumana ndi vuto chipinjo ichi. Let me ask you this question. nde ndikufunseni funso ili. Do you think God have already a solution or not? Kodi muganiza afika apa Mulungu analeka ndi yankho kapena ayi? According to God's character, malinga ndi khalidwe ya Mulungu tali unika lichi. according to God's way, malinga ndi njira ya Mulungu how God is, mmene Mulungu alili. do you think He has a answer, a solution to solve this problem or not? Muganizo kuti ali ndi yankho othana ndi vuto li kapena ayi? He has. Ali nalo. Then if you're a follower, if you're a believer and follower of this God, Na ngati inuyo ndinu otsatira a Mulungu, should you be discouraged because of this Anakim, mukuyenera mubwezedwe mbuyo the chifukwa enemies, cha ana the anaki giants? zimajanti the problem? za mphamvu? Should you be discouraged? muyenera mubwezedwe mbuyo chifukwa cha amene wawo. But these people were discouraged. Koma anthu awa ati mitima yawo inanyuka. Why? Chifukwa chani? They did not have the belief, the faith. They did not know the heart of God. Sanakhale ndi chikhulupiriro komanso kudziwa mtima wa Mulungu kuti ndi chani. Verse 29. Verse 29. Then I said to you, do not be terrified or afraid of them. Pamenepo ndinati kwa inu musamaopsedwa, musamachita mantha nawo. How can we not be afraid? Tingakhale bwanji Right now, osaopa? there's a problem in front of Pali us. vuto patsogolo pathu ndiye mutuza tisaope. We have no solution. How can we solve this problem? Tilibe yankho la vutoli tithana nalo bwanji. But this man, this faithful Nde anthu believer, okhulupirira his heart is a little bit different. mtima wawo unali osiyana. Verse 30. Unali wabwinobwino. The Lord your God, Mulungu verse 30 makamaka mbuye wako who goes before you. amene akutsogolerani inu. The Lord your God, what? Yehova Mulungu wanu Who goes amene atani? before you. Amene akutsogolera. Everyone, who goes before us? Kodi ndi ndani amene amapita patsogolo pathu? God is always before us. Ndiye ndi Mulungu amene nthawi zonse amapita patsogolo He pathu. will fight for you. Iyeyu adzathirira inu nkhondo. According to all He did for you in Egypt before your eyes. Monga mwa zonse anakuchitirani mwa Igupto pamaso panu.
Verse 31. Verse 31. And in the wilderness where you saw how the Lord your God carried you, as a man carries his son, in all the way that you went until you came to this place. Ndipo kuchipululu kumene munapenya kuti Yehova Mulungu wanu anakunyamulani monga anyamula mwana wake wamwamuna njira yonse munayendamo kufikira mutalowa m'malo muno. 32. Yet for all that you did not believe the Lord your God. Koma chinthu ichi simunakhulupirira Yehova Mulungu wanu. 33. Who went in a way before you, to search out a place for you, to pitch your tents, to show you the way you should go. Kukufunirani malo akumanga mahema anu ndi moto usiku, kukuonetserani njira yoyendamo inu ndi mtambo musana. Everyone, it's not you who have to solve this problem of the sin. Sinu yothana ndi vuto la tchimo. God is not a fool. Nde Mulungu sopusa yayi. Understand? Tuvetsetsa. Do you understand? Tuvetsetsa. When he had made the tree of knowledge of good and evil, he saw way before you what this will cause, what the problems this can cause. Do you understand? Do you understand, everyone? Even before you meet the challenge of your sins, how do I wash away the sins? You should not think, I should pray, I should do this. Wouldn't God forgive me? Don't think in your narrow mind that you are willing for God. Did not God know that we will commit sin? Did not God know that we cannot solve the problem of sin? God knew. He knew ahead of us. He went out and searched before us and saw all the problems that this can cause. Amen. Amen. And he has made his own way of solution to solve this problem. Now, the Bible is wanting us to meet such God. You come to church, say, I believe in Jesus Christ as my personal Savior. You say that with your mouth, but you don't know the heart of God. Why are you standing behind the problem? Why are you standing behind the problem, trying to solve the problem? Why people easily just accept because I've sinned, I have to beg for forgiveness, I have to seek for forgiveness. Is that the answer? Is that the true answer to God's way? Is that the answer? God knew that you will commit sin. God knew that we can only break the law. God knew that we will all fall. And when we did, He did not want us to be the one to fight with that sin. So that's why even before people commit sin, He had made a plan already to wash away that sin. That's why He created the light. So we need to now today understand this heart of God. That's what Hebrews chapter 4 is trying to teach you. Do you understand? Do you understand? Yeah, that's why Hebrews chapter 4 is saying. Let's go back to Hebrews chapter 4. Verse 2. For indeed the gospel was preached to us as well as to them. But the word which they heard did not profit them, not being mixed with the faith in those who heard it. Why they are not mixed with their hearts? Verse 3. For we who have believed. Now we're talking about the characteristics of people who
believe in God. Ndi apa tsopano tukamba za anthu amene akhulupirira mwa Mulungu. For we who have believed do enter that rest. Popeza ife amene takhulupirira tilowa mu mpumulo momwemo. So what is meaning of entering the rest? Ndi tanthauzo la kulowa mpumulo ndi chani? It's not that I go and sleep. Osati kukaona yaye. I will lay my hands off. Mwanjira ina ndizitaya. I will take my hands off from this problem. Ndichotsa manja anga kufutwa ilili. You understand? Tumvetsetsa. We have a problem of sin. Ati ndi vuto la tchimo. I will pray for forgiveness of sins. Andipemphera chikhululukiro. You are laying your hands upon that problem. Ndiye kuti inuyo mukuyikapo manja anu. Do you understand? Tumvetsetsa. You are what? Mukutanipo? You are laying your hands upon the problem. Mukuyikapo manja anu pamenepo. There was a king in Israel Ndiye pane mfumu mu Israeli who thought that he can go into the temple and pray and confess his own sins to wash away his own sins. ndi amaganiza ngati akhoza kupita kukachisi ndi kukalapa machimo ake onse. Let's see that story. Tione nkhani imeneyi. It's in the Second Chronicles. 2:2. Sorry, I did not prepare. I did not think that I'll be sharing this word. Nde sinakonzekeretse nkhani imeneyi ndangoyiganizira pompa. So, chapter 26 2:2 chapter 26 is a story about Uzziah. pali nkhani ya Uzziah. Verse Second Chronicles chapter 26. 2:2 chapter 26. Uzziah was a king of Israel. Ndi Uzziah anali mfumu ya Israeli. One day he had sinned before God and he thought of confessing this sin before God. Ndi tsiku lina anachita tchimo ndadafuna alape tchimo lake. He's a king, Ndi mfumu but he's not a priest. koma si wansembe ayi. Is that right? Tumvetsetse. Who is allowed to go inside to the temple of God? Amene amaloledwa kuti apite mkachisi ndani? Only the priest. Ndi wansembe yekha. Understand? Tumvetsetse. Now, Second Chronicles chapter 26 verse 16. Ndi verse 16 ya 2:2 chapter 26. When he was strong, his heart was lifted up to his destruction, for he transgressed against the Lord his God by entering to the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense. Koma atakhala wamphamvu mtima wake unakwezeka momuononga nalakwira Yehova Mulungu wace popeza analowa mkachisi wa Yehova kufukiza pa guwa la nsembe cha Now, yofukiza. even though you're a king, Ngakhale muli mfumu you're not allowed to go inside the temple. ndi simene mulowe mu kachisi ukapereka nsembe ukafukiza. Understand? Tumvetsetse. Verse 17, next verse. Verse 17. So Azariah the priest went in after him. With him were 80 priests of the Lord, valiant men. Ndipo Azariya wansembe analowa pambuyo pake ndipo pamodzi naye wansembe Yehova makumi asanu ndi atatu ndi olimba mtima. So the priest followed the king. Ansembe ena anathamangiranso mkulowamo. Understand? Tumvetsetsa. Next 18. 18. So they withstood the king of Uzziah. So they went in front and said, "No, king, you cannot do this." Anatsutsana ndi mfumu Uzziya, chonde mfumu simungapange zimenezi. And said to him, "It is not for you, Uzziah, to burn incense to the Lord, but for the priest, the sons of Aaron, who are consecrated to the burnt incense. Get out of the sanctuary, for you have trespassed. You shall have no honor from the Lord God." Nati kwa iye, sikuyenera inu Uzziya kufukiza Yehova. Koma ansembe Aaroni wopatulikidwa kufukiza, tulukani malo ano opatulikapo pakuti mwalakwa Yehova Mulungu sakulemekezani. So the priest said, "Get out. Ndakuti tulukani. You have no authority to come here." Simayenera kubwera kuno. Right? Sichoncho? You see what's happening? Nde muona chomwe chichitika? But then, verse 19, Nde verse 19. then Uzziah became what? Koma Uzziya anatani? Furious. Anapsa mtima. What? I'm the king. Ndine mfumu ine. And he had a censer in his hand to burn incense. While he was angry with the priest, leprosy broke out on his forehead before the priest in the house of the Lord.
mbale yake yazofukiza ili mdzanja lake lazofukiza nayo, ndipo pakupsa mtima nawo wansembe khate linabuka pa mphumi pake pamaso pa ansembe nyumba ya Yehova pambali pa guwa lazofukiza. I can do whatever I want. Ndikozopanga chicho simene ndikuganiza. Right away, leprosy disease started to come out from his forehead. Ndakuti khate linayamba kuyambika kuchoka pa mphumi. From that day, Uzziah was cursed. All his body became a leper, and he was isolated until the day he died. Thupi lake lonse linagwidwa ndi khate ndipo anayikidwa kumbali monga anthu odetsedwa mpaka anamwalira. Today, there are many Christians, saints, who do not know the heart of God. Ndi pali anthu ambiri amene ndiokhulupirira sadziwa mawu a Mulungu. You are not allowed to wash away your own sins. Inu mulibe udindo woyeretsa machimo anu. Do you understand? Do you understand, everyone? We are not authorized to touch the problem of sin. We do not even have the power. So we need to come with a more humble heart as we come to church. Without knowing the heart of God, the churches has raised the hearts of people so much up. I can pray for forgiveness. I can confess my sins for God. Then God will surely love me. God will accept me. I can go to heaven. Excuse me, do you have sin in your heart? Yes, Pastor, who does not have sin? Can sinners go to heaven? No, sinners cannot go to heaven. Then as a sinner, I guess you cannot go to heaven, right? No, for me, I'm going to heaven. You said you have sin, how can you go to heaven? Because I love God. I serve God, I worship God, I pray hard, God will love me. Like Uzziah, people are just in their minds, they're just trampling upon God's temple, God's court, thinking that they can go to heaven. Do you understand? Brothers and sisters, we cannot be like that. We need to humble ourselves before the word of God. Do you understand? God made us to be weak and lacking. God did not give that strength and power for us to wash away the sins. That's why He created His Son, Jesus Christ, for us. From the first day of this whole creation, God said, "Let there be light," and the light was of men. That light was made for men. It was made for you, for us. There is a great heart and love that God has in this wisdom. But people are not combining their heart with this wisdom of God. Rather, they like to say that I can pray hard, I can do this, I can do that, I can do this for God. People are thinking that they can please God with their own strength and power. But you will end up becoming like Uzziah then. We do not have that authority and power. That's why we need to look up to God's way of solution. Do you understand? Do you understand? Because we don't have that power, God has prepared Jesus Christ for us. And when you say that you believe in Jesus Christ, it's not that I believe in Jesus Christ so I can pray hard. That's not believing in Jesus Christ. If you surely believe in Him, God said you will rest then. How can we rest? We still have the problem of sin. But if you know, God has prepared the solution for us. Meaning that
it's not that what I should do can solve the problem. nde sikuti ndiyenera ndichite kuthana ndi vutolo. Oh, Pastor, what did God do for us? Ndi mulungu anapanga chani kwa ife? What exactly did that Jesus Christ do for us? Kodi Yesu anapangadi chani kwa ife? I'm not asking what I can do. I want to know, what did that Jesus Christ do for us? Sindifuna ndidziwe chimene ndingachite, koma ndimvetsetsa kuti Yesu adatipangira chani. Understand? Tumvetsetsa? That is a person who takes his hands off from the work he wants to do. Ndi munthu amene akhoza kuchotsa manja ake ku ntchitoyi. And he can enter into the rest. Ndi akhoza lowa mu mpumulo. Because he knows that God already has a solution to that problem. Chifukwa akudziwa kale kuti mulungu ali ndi njira yothana vuto lake. But don't get too lazy, because at least you need to hear the gospel. At least you need to hear. Makamaka mukuyenera kumvetsetsa uthenga wabwino. Right? Tumvetsetsa? With the heart, knowing that God has prepared the solution. You need to hear. You need to know exactly what he has prepared. Makamaka apa patimvetsetsa kuti ndi mtima woti mulungu apanga kale njira, tiyenera kumvetsetsa mtima wa mulungu. Bible calls that heart a heart of a believer. Ndi mtima umenewo amawotcha mtima wa anthu okhulupirira. Everyone, after I came to work in Malawi, Ndidabwera dzagwira ntchito Malawi. yes, when we received this land, Tidalandira malo ano. when we are constructing this church, Mmene timamanga chechi. yes, all the work I have done, Ndi ntchito yonse imene achita. I was blind. Andinali I did not know how nalibe this thing can nzeru, happen. nalibe njira inali yonse. But the pastor who was teaching me this way of God, Abusa amene amandiphunzitsa njira ya mulungu. he taught me that God's way, he already has a solution. Ndi anandiwuza kuti njira ya mulungu ali kale ndi njira. That's why I follow that guidance. Ndifa yake natsatira chitsogozo. Not only that I have resolved the problem of my sins in my heart, Osati kuti ndathana mvuto la chimo ndekha mu mtima I can wanga. see this God who is always working ahead of me. Ndikutha kuona mulungu nthawi zonse akugwira ntchito patsogolo So panga. whatever problems I face, Ndi mavuto onse amene makumana. I know that God who is with me has a solution. Ndi ndimadziwa kuti mulungu amene ali ndine ali ndi yankho. So I don't blame the problem, Ndi sindilimbana ndi vutolo. or I don't get angry or get frustrated because of the problem. Ndi sindikwiya kapena kukhumudwa chifukwa cha vuto. Oh, God who has allowed me to meet this problem, Ndiyo mulungu walola kuti ndikumane ndi vuto ili. he must have a solution too. Akuyenera kukhala kuti ali ndi njira. Right? Si choncho? That's how I got to believe. Ndi pamene ndimava bwino tsopano. That is the heart of a believer. Umenewu ndi mtima wa anthu okhulupirira. Understand? Tumvetsetsa. Understand? Tumvetsetsa. You have faced the problem of sin. Mwakumana ndi vuto la chimo. What should I do? Ndichite chani? How can I wash away sin? Ndingathane bwanji ndi vuto? That is not a heart of a believer. Umenewu si mtima wa okhulupirira. What is the solution of God? Ndi mtima ndiwoti njira ya What mulungu did he ndi yani. prepare for us to wash away the sins? Kodi mulungu anakonzeketsa chani kuyeretsa machimo athu? If you have met with God's solution, Ngati mwakumana ndi yankho la mulungu, you become free from your sins. inuyo mudzamaswidwa ku tchimo lanu. Amen. Amen. So remember, Kumbukirani, God's formation is different from men. njira ya mulungu ndiyosiyana ndi anthu. Here in this church, we are focusing in God's formation. Ndi mchechi mwathu muno timatsatira njira ya mulungu. That's why we understand why God made the tree of knowledge of good and evil. Ndi ndifa chake timafufusa kuti mulungu anapanga Because chani. God had an answer Mulungu ali ndi yankho. even before the problem came. Ngakhale vuto lisanabwere. Likewise, if you face all the problems in your life Ndi ngakhale kumana mavuto onse moyo mwathu. with this in mind, Ndi ichi chimalingaliro mwathu. surely one by one, God will show you his ways. Chimodzi ndi chimodzi mulungu adzationetsa Then njira. surely problems are no longer problems. Mulungu adzationetsa mavuto Sin ndi is not mavuto. our problem anymore. Tidzazindikanso kuti vuto lathu si vuto lathu, chimo It's si vuto God's lathu. problem. Ndi vuto la mulungu. If you come to God, God has a way to solve this problem. Ngati mwabwera kwa mulungu ali ndi njira Listen yothana and ndi vuto. discover how God wants to solve this problem. Fufuze adathana nalo bwanji. That is what we call true salvation. Imene ndimene timayitcha chipulumutso choona. Understand? Tumvetsetsa? Do you understand, everyone? Wamvetsetsa aliyense? Yes, today up to here, I'll Ndi preach. kufikira apa Let's pray. tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. Ziko mwambo ife tipatsa nthawi iyi. Lord, today we have heard about how your heart flows. Ndi lero lino tamvanso mmene mtima wanu umayendera. For us humans, when we meet the problem, that's when we start to search for the solution. Kwa ife anthu tikakumana mvuto pamene timasakasaka yankho. But for you, God, first you create the solution and then
make us to meet the problem. Koma inu mulungu mmalola mayikaka njira kenako So we are here to meet with the heart of God, tili pano kumana ndi mtima mulungu, knowing and believing that you have already prepared the solution kuzindikira kuti mulungu munakonzekeretsa kale njira to all the problems that we face, ku mavuto onse amene timakumana nawo, even the problem of our sins. ngakhale vuto la We tchimo. have come to this church Tabwera uchechi because we know that you have already made the solution for our sins, tikudziwa nakumana kale ndi yankho la vuto lathu, which is Jesus Christ our Lord. Yesu Khristu amene anafa. We pray that everyone's heart can become free from their works, Ndetu pempha kuti wina aliyense mitima yawo imasulidwe ku ntchito enter zawo into true rest. ndi kukhala ndi mpumulo We weniweni. thank you for giving us this time. Zikomo tipatsa nthawi And all these things we have prayed in the name of Jesus mu zinthu Christ. zonsezi pempha m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. Zikomo kwambiri. Tamvetsera bwino eti? Ya, so nkhani yaleyo inali yozamirako pang'ono mwa mtundu wina pamene abusa amationetsa njira ya mulungu. Poyamba abusa ku introduction amakamba unena kuti mipingo yambiri, anthu ambiri amadziwa zoti Yesu adafa, amakhulupirira kuti Yesu anafa, anafera machimo awo, koma chinthu chimodzi chimene chimavuta kuti akhulupirire nkuti akhala otani wo, akhala olungama. Anthu akamba zoti Yesu anafera koma zoti akhala olungama samataniso, sakhulupirira. Nde abusa amaonetsera chinthu china kunena kuti pali mpumulo weniweni umene tikuyenera kulowamo, koma ena sanathe kulowamo ngakhale uthenga wabwinowo anautani, anauva. Chifukwa chani? Sanasakanize ndi chikhulupiriro. Anangoziva zina nkuzitenga, zina nkuzitaya. Sanaphatikize mtima wawo ndi chikhulupiriro chimenechi. Ndi amakambanso kunena kuti pali vuto limene lidabwera, atu wina amafunsa kuti nchifukwa chani anayika mtengo odziwitsa zabwino ndi zoyipa. Winanso amakamba kuti nchifukwa chani Satana adamponya pasi. Moti iweyo kholo njoka yabwera kuchipinda kwako ungaitenge kukeponya kuchipinda chana. Pena pake mulungu sanatiganizira, anthu amaganiza choncho. Koma akufotokoza unena kuti mulungu njira yake amabweretsa kaye chani pacha? Solution eti asanabweretse cha vuto. Nde kuti vutolo ndi lanu kapena la mulungu? Nde vuto lake anthu tumakasofa mavuto a mulungu momwe musira kuti mulungu atani nawo, atani nawo. Nde vuto la tchimo ndi lanu la mulungu? La mulungu. Nde kuti musire ndaniso? Mulungu yemweyo atani nalo, chifukwa iyeyo ndi amene ali ndi njira. Tisalowerere tichita nazo khate monga mkuluja ndani amene uziya zilivuta mapeto ake, koma titakhulupirira mwa mulungu tikapeza unena kuti solution ya vuto lathu lilonse ngakhale amene tingakumane nawo anathana nawo. Akuluakulu nzosangalatsa bwanji kuti mulungu anayikiratu ma solution ya vuto lathu pa day one, kuyikiratu solution ya vuto lathu. Nde kuti moyo wathu mulungu anaoganizira, amaganizira za inu. Tangowauzana zanuwo kuti amaganizira za inu. Zikomo kwambiri, tithokoze kwambiri chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imeneyi. At this point in time, we have time to offer to the Lord.